Ia, e toe faatalofa atu Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso, ae usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Faraile, 2 o Tesema 2022. Ia tatou tala tomua, e le o mautinoa se taimi e toe maua ai se isi faamatalaga lata mai o le Koviti-19 i se numera o le atunuu ua aafia i le faamai. Peitai, ua ripotia mai e nisi o ofisa faasalalau, e le toatele se numera o le atunuu o lo o agai atu i le falemai mo a latou suega faafomai. Peitai, e le i taitai lava le numera e mafai ai ona iloa le tulaga o lo o i ai le atunuu lautele. Ma o le mafuaaga tonu lea ua talosagaina ai le atunuu ina ia agai atu e faatino suega i le falemai. O le popolega, ona o lo o malaga mai nai o tatou aiga mai fafo, e le o malolo ai foi le tatou soifua maloloina i le ave pea o siaki masani i fafo ina ia mautinoa pea po o le a tonu le ituaiga o siama o lo o aafia ai le atunuu i lenei foi vaitau. Ae o lo o fautuaina lava le atunuu lautele ina ia faatino lava puipuiga masani i le tumama lautele ma ia faia talifofoga. O le auaunaga a le soifua maloloina, e le mafai ona ulufale se tasi i totonu o le falemai e aunoa ma se talifofoga. Mo i latou e agai atu e vaai se fomai e faatino suega masani o le falemai, seia vagana ai i latou e faia fusiga, e leai ni a latou suega e faia. E ui o lo o pau le numera o tagata o lo o agai mai i totonu o le Matagaluega o Leoleo e lipotia mai soligatulafono, peitai, e i lava le talitonuga e tele nisi o soligatulafono o lo o tutupu i tua e le o mafai ona lipotia mai ai i totonu. O faamaumauga a le Matagaluega mai le tausaga e 2021, e 4,370, ae o le tausaga lenei 2022, e 3,301 mataupu sa lipotia atu i totonu. O lona uiga, e 13% ua faaitiitia ai tagi sa tuuina e le mamalu o le atunuu i le Ofisa o Leoleo i Soligatulafono. Ua fautuaina ai le atunuu, o so o se tasi lava e mafai ona agai atu e faaulu se tagi pe afai na te silafia o se soligatulafono o lo o ia silafia o lo o tupu, o le a tupu, ma ua maea ona tupu. E silia ma le $3 miliona le tau aofa'i o le masini fou a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le CT scan, ae o le faaiuga o le vaiaso nei, ua fuafua e taunuu mai ai nisi o vaega o le faata tuai po o le CT scan tuai, ma le faamoemoe e oo atu i se i se aso o le vaiaso fou ua amata ona faaaogaina. O se fiafiaga i le soifua maloloina, ona o le lua masini ua faaaogaina, ona ua matauina foi, o lo o fai foi sina toatele o le atunuu e manaomia lea masini ina ia vave faia ai se faaiuga i togafitiga mo le manuia. O se tulaga lelei lea mo le tatou atunuu, aua o le a i ai le masini e faaaoga, ae o le isi masini o le a faaleoleo pe afai e leaga le isi masini tuai. O le masini fou sa faatupeina e le ACC, ma e i ai le naunautaiga ia umi lona aoga. O le masini tuai, e na o le 6 tausaga ae faaletonu, peitai, o le masini fou, e fai sina malosi atu nai lo o le masini tuai. Ma ua tatalo ai le Minisita o le Soifua Maloloina i le aufaigaluega ina ia aulia se 20 o lea masini, o lona uiga ia faaaoga ma le faaeteete. I nisi o tatou tala, o le aso lea sa amata tufa ai se vaega o le seleni o le miliona tala mo atinae a itumalo ua faamaliaina e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai a latou seleni tai 200,000 sa tufa muamua. E 12 fono faavae a itumalo ua amata faatino ai le tufatufaina o le miliona tala o le poloketi a le Malo mo itumalo faapalota e 51, ae na o le 9 itumalo sa auai ona e le i avanoa isi itumalo. E 24 itumalo ua maea ona faamalieina ma pasia e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai le 200,000 muamua mo le fausia o ofisa o itumalo. Peitai, e na o le 12 lea ua amata ai, e pei ona maea sainia ai maliega ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, faapea Matagaluega o Tupe a le Malo. O ia itumalo e aofia ai le Fono Faavae i le itumalo Faasaleleaga 3, Gagaemauga 1, Vaimauga 2, Faleata 2, Faasaleleaga 4, Falealili 2, Palauli 3, Falealili 1, Falealupo, Palauli 1, Palauli 2. o le aso Lua o le vaiaso fou o le a saini ai maliega a isi itumalo e 15. O le aso lea sa faataunuu aloaia ai le faauuga o alii ma tamaitai leoleo e 65 e avea ma malu o le Malo e faaopoopo i le 864 le aofai o leoleo i le taimi nei. O lea sauniga sa faataunuuina i le tu ia Tua Tupua Tamasese Efi, sa molimauina e paaga mai fafo ma Samoa nei a le Matagaluega o Leoleo, a o uo ma aiga a le au faauu, o le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, sa fai ma fofoga autu o le faamoemoe. Taua e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, e 289 sa talosaga atu mo ia avanoa, peitai, e na o le 70 sa ausia aoaoga ma aiaiga o le filifiliga e ulufale. E 28 tamaitai ae 42 alii, peitai, i totonu o le 17 vaiaso sa faatino ai aoaoga mo i latou e toalima sa faamaamulu ona o nisi o fuafuaga a aiga, ae o nisi ua maua avanoa faigaluega i Matagaluega a le Malo. E 11 mataupu sa aoaoina ai, o lo o aofia ai mataupu tau Tulafono aemaise o le malosiaga i le faatinoina e faamalosia ai le Tulafono a le tatou Malo. E 1027 leoleo moomia mo le faatinoga o tiute a le Matagaluega, peitai, e na o le 864 o lo o faigaluega i le taimi nei, e aofia ai leoleo o lo o i le falepuipui faatasi ai ma le vaega savili e le i faatautoina. I le maea ai o le faauuga i le aso, e 921 le aofai o le aufaigaluega a le Matagaluega, ae o lea ua faasalalauina isi avanoa mo le tausaga fou. Ua toe filifilia ai le Susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi e avea ma Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa. O le faailoga foi lea o le latou faatuatuaina o le tautua a lea tamalii i le tofiga. I se pepa o faamatalaga mai le Iuni Lakapi sa faailoa ai le toe tumau o Tuilaepa faatasi ai ma le tofia o ia sui faatonu a le Komiti Faafoe ua suia. Ua ave le faamalo ma le faafetai a le Susuga ia Tuilaepa, o ia o le Taitaifono, i le aso o, o le aso o faatonu e tolu o le Komiti Faafoe ua faaese, ua faasee ese, ua le toe filifilia e aofia ai le Afioga ia Lemalu Tuiloma Sina Wetzlaff, le Afioga ia Afamasaga Rico Tupai ma le Tofa ia Fata Pio Malifa. O isi tofiga, sa filifilia ai faatonu fou e toalua mo le Komiti Faatonu, e aofia ai Faleomavaega Titimaea Tafua o le Iuni Lakapi Apia ma le Afioga ia Leaanao Ronnie Posini mai le Iuni a Savata. O le Afioga ia Faumuina Margaret Gardiner Crichton o se tasi o faatonu fou ua filifilia mo le vaega o tupe, ma Matafeo George Latu Ma e 4 tausaga le umi o le a tauaveina ai e i laua ia tofiga. Ua faailoa ai e Tuilaepa le faafetai ona o le tumau pea o le lagolago mo ia. Ma na te manaomia le galulue faatasi mo le atinaeina o lenei taaloga i le atunuu. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Tulaga foi lea mo ni faiga palota laiti e ono aliae mai. Aua e tasi o Vaimauga ia lea sa i ai ia Tapunuu e mautinoa e fai pe e fai faiga palota. O mea uma ua leva ona matou talanoa i ai. E mea faapea e talanoa i taimi uma, taimi uma, taimi uma. E le o maea o le mea lena e tatau ona ona tilotilo i ai i taimi uma taimi uma se itu o lo o agaia se le Malo. Lava se tau seleni, fai atu faatosina. Le a? Pe o lava se tou seleni e fai se tou faatosina i. E le taumai foi ni seleni e faatosina. O le faatosina o upu ma galuega fai. Ae o a seleni e maua, ia e fuafua ai foi e le vaega le fesoasoani e mafai ona fai. Ia, o si mataupu lea lau Afioga e pele ia te au, o le sauaina o tamaitai. Ia, o lea ua te silafia o lea e faasolo le taumafaiga e faalauiloa ma fai taumafaiga foi lenei. Ia, o le saunoaga a le Minisita o Tamai Tina ma Tamaitai, o lea e alu i luga le mea, 14% le ia faamaumauga o le sauaina o tina, e le o alu i lalo i totonu o le 10 tausaga talu ona faagaoioi lenei polokalame o 16 aso. O a ni ou manatu sou finagalo i le faigata ona aumai i lalo o lena faafitauli? Ia, atonu e toe faaopoopo atu ai ma le saunoaga o le lauga a le faifeau na tatala aloaia ai le mafutaga faale-aoaoga, e faapea mai o le o nei uiga ma nei amioga na aumai mai fafo e papalagi i taimi o pulega faakolone, ia aemaise foi la le au misionare. Ia, ae i le tatou lava ia aganuu, e faataua tele ia tina ma tamaitai. E le o se se mea fou ia Samoa. E le o se mea foi na o Samoa o lea e tupu ai. Ia te au ai, e ala ona pei e tupu pea, ona pei e fiafia tele i ai le aufai reporters e ripoti. A o e atunuu i Niu Sila ma a, e latou te le faataua lea mea. A o lea e tilotilo atu i lipoti foi ia e i ai cases e aumai, a, mai Niu Sila o matua matuia o mea e fai e mea lea o le sauaina. O lea e tuai, tuai i le ava, tuai i le i le faaletonu o tupe, tuai i le le amiotonu o le tamaloa i le toalua, a, ia po o le toalua foi i le tamaloa. Tele lava la mea e agai i ai. Ia, ia foi ia le afuaga o nei mea uma. E tele mau mau mafuaaga. Ae o se galuega e tatau ona fai, e tatau ona fai e tatou uma. A, e le gata o le Malo, ae faapea foi pulega mamalu a alii ma faipule, aemaise foi le faifeau. Sa matou talanoa ma ma le vaega foi lele o lea e vaaia ia tulaga ia. Aiga fuafuaina. Leaga o le isi mea mataupu e aafia ai le sauaina o tina o aiga fuafuaina. Ae e i ai le le a foi ua tele mo mea o tusitusiga e sau ai le manatu foi lele i le mea e afua ai le malepelepe aiga. Mai ua ai ina tetea aiga, divorce. E mai tusi ua tusi ai. E i ai le isi tusi na ou faitau ai lava faatoa 15 tausaga. E 2000 ia ulugalii i Amerika. Ua ua oo i le Tulafono le latou mataupu e tetea, divorce. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua le loa pea i Samoa, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.